kita kena cari coordinate of stationary point, determine nature ataupun titik pegun, dan sketch the graph, which is the punya graph. So kita diberi f x sama dengan x square tolak 6x tambah dengan 8. So langkah pertama kita akan buat adalah kita cari nilai x pada titik pegun. Dy dx sama dengan kosong. Semua titik pegun dia akan ambil kosong. So kita diberi y sama dengan x square tolak 6x tambah dengan 8. Sekarang kita mau bezakan. Langkah seterusnya kita mau bezakan lah. So bezakan dy dx sama dengan 2x negatif 6. Jadi oleh itu kosong sama dengan 2x tolak 6. Jadi dia punya 2x kita kasih turun, terus tolak 6, dan kita akan dapat x sama dengan 3. Kenapa dia boleh dapat 3? Sebab ini 2x kita akan kasih turun ke bawah, 2x kita akan kasih turun ke bawah, lepas itu 3 bagi dengan 2 bagi dengan 6, jadi dapat dengan 3. So langkah kedua, kita gantikan x ini ke dalam persamaan. So di dalam persamaan kita tadi kita ada y sama dengan x itu kita kasih jadikan 3. So jadi 3 square tolak dengan 6. Lepas itu di sebelah 6 ada x kan, jadi kita ganti dengan 3. Maksudnya ini nilai x itu dia kasih masuk dalam nilai y nya untuk cari kok. Ya, so tambah dengan 8. So semua kita darab masuk, jadi kita darab masuk 9 dapat dengan 9 tolak 6 darab dengan 3 jadi 18. So di belakang dia ada x, so kita ambil sejak 8. Jadi jawaban dia y sama dengan negatif 1. Oke, paham? So jawaban y itu negatif 1 lah kan? Ya, negatif 1. Langkah ketiga kita akan nyatakan titik pegun dia. So titik pegun dia, oleh itu titik pegun ialah 3 sama dengan 3 negatif 1. Sebab kita dapat di sini 3, di sini negatif 1. So seterusnya langkah keempat. Langkah keempat kita tentukan sifat pegun dia. Oke, kita cari terbitan kedua. Jadi dy dx sama dengan 2x negatif 6 d square y sama dengan dx square. So kita akan dapat 2 sama dengan 2 lah. Jadi oleh karena itu 2 lebih besar dari kosong, maka titik pegun ialah minimum. Kita akan dapat minimum sebab 3 negatif 1 ialah titik minimum. Oke, paham? So jadi kita sudah dapat dia punya coordinate of stationary point sama determine nature sudah dapat. Jadi kita akan sketch dia punya graph. So langkah kelima kita akan lakarkan graph. Jadi kita ambil balik persamaan yang tadi, y sama dengan x square negatif tolak dengan 6x tambah dengan 8. Ini soalan yang tadi lah tuh. Ya, soalan yang tadi kita ambil balik. Tulis balik. Sebab kita akan lakarkan dia punya. Kita akan bina jadwal beberapa nilai sebelum dan selepas itu. Oke, kita buat punya jadwal dulu. So x, y kita ambil sebelum 2 dan y dia kosong. X sebelum 2, x sebelum adalah 2, y sebelum adalah kosong. So kita ambil lepas itu kita tulis lagi 3 negatif 1 di 3 ada x, di x ada 3, y negatif 1, dan selepasnya kita ambil 4 begitu, 4 di x dan kosong di y lah selepas ini sebelum 2 kosong itu sebelum 3 1 dia punya apa? Titik minimum. Dia punya titik ini adalah titik minimum kita yang sudah kita ambil ya. Yang sudah kita ambil dari langkah-langkah sebelumnya lah. Jadi ini adalah selepas. Oke. Ini sebelum, ini minimum, ini selepas. Yes. Jadi kita akan lakarkan dia punya graf. Lakarkan graf dia lah. Jadi ikut daripada jadwal tersebut lah, di mana dia punya poin untuk melakar dia punya graf. Oke, begini. Disebabkan dia minimum, so dia akan jadi menurun begitulah.
Jadi dia Kenapa dia di 3? sebab dia punya minimum point kan berarti di 3. Jadi kita ambil di 3 lah. So kita tulis balik untuk memberikan cara kita paham. Kita tulis baliklah dia punya ini, soalan y sama dengan x, dimana dia bermula lah, y sama dengan x jika square tolak 6x tambah 8. So titik pegun dia ada di bawah di sini. Jadi 3 negatif 1 dan inilah jawabannya. Jadi kalau kau macam ragu-ragu ini kah dia punya jawaban, kau boleh search kau boleh type di GeoGebra, di calculation GeoGebra lah, calculator GeoGebra. Kau tulis dia punya persamaan dan kau akan dapat dia punya jawaban lah, sama atau tidak. So tadi kan kau buat soalan 1A. So sekarang aku buat soalan 1B. So dia punya soalan y sama dengan 2x kuasa 3 tambah 3x kuasa 2 tolak 12 x tambah 7. So langkah yang pertama kita mesti cari nilai x pada titik pegun. dy dx sama dengan kosong. Apapun dy dx dia mesti kosong. Lepas tu kita bezakan dia. dy dx sama dengan 6x kuasa 2 tambah 6x tolak 12. Lepas tu kita letakkan kosong, dy dx tu sama dengan kosong. Jadi kosong sama dengan 6x kuasa 2 tambah 6x tolak 12. Sudah begitu kita bahagikan dengan 6. Jadi 6x kuasa 2 bahagi 6 sama dengan 6x. 6 sama dengan x kuasa 2. Begitu seterusnya. Jadi jawapannya x kuasa 2 tambah x tolak 12 sama dengan kosong. Lepas tu kita faktorkan dia. Maka x tambah 2 sama dengan kosong. Lepas tu ini kan positif. Kalau pindah pi sebelah jadi negatif. Jadi x sama dengan negatif 2 ataupun x tolak 1 sama dengan kosong. Kalau ini kan negatif, kalau kau pindah jadi positif. Jadi x sama dengan 1. Jadi dia ada dua jawapan. Satu negatif 2, satu yang jawapan yang ke-1 x sama dengan 1. Jadi langkah yang kita cari nilai y. Kita ada dua jawapan. Jadi kita mau cari jawapan yang pertama dulu, negatif 2. Jadi apabila x negatif 2, jadi kita kasih masuk. Jadi y sama dengan 2 kurungan negatif 2 kurungan kuasa 3 tambah 3 negatif 2 kuasa 2 tolak 12 tolak 2 tambah 7. Jadi kita darab masuklah semuanya nih. Jadi jawapannya negatif 16 tambah 12 tambah 24 tambah 27. Jadi kalau kita tambah semua sama dengan y sama dengan 27. Ini untuk jawapan x yang negatif 2. Jadi kita mau cari sekarang negatif, kita mau cari sekarang x, jawapan yang kedua lagi, x sama dengan 1. Jadi kita buat balik macam sebelum ini. Jadi y sama dengan 2 kurungan 1 kuasa 3 tambah 3 kurungan 1 kuasa 2 tolak 12 kurungan 1 tambah 7 sama dengan 2 tambah 3 tolak 12 tambah 7. Jawapannya kosong. Jadi jawapannya kosong. Jadi maka titik x ialah 1,0. Langkah yang ketiga pula kita cari, nyatakan dia punya titik pegun. Titik pegun yang pertama ialah negatif 2,27 dan 1,0. Sudah kita langkah kedua, so sekarang langkah ketiga. Langkah ketiga kita mesti nyatakan titik pegunnya. Titik pegun yang dia ada dua titik pegun. Yang pertama negatif 2,27 dan yang kedua 1,0. Ini dia punya titik pegun. Lepas tu langkah yang keempat, tentukan sifat titik pegun dan cari nilai terbitan kedua. Jadi dy sama dengan dx sama dengan 6 sama dengan 6x kuasa 2 tambah 6x tolak 12 di kuasa 2y per dx kuasa 2 sama dengan 12x tambah 6. Jadi dia punya jawapan x sama dengan negatif 2. Lepas tu yang kedua, untuk kita cari nilai yang lagi satu, di kuasa 2y per dx kuasa 2 sama dengan 12 kurungan negatif 2 tambah 6 sama dengan negatif 24 tambah 6 sama dengan negatif 18 lebih kecil daripada kosong. Oleh itu negatif 2,27 ialah titik minimum. Jadi untuk negatif untuk x sama dengan 1, kita buat macam yang sebelumnya.
kuasa 2 Y per dx kuasa 2 sama dengan 12 kurungan 1 tambah 6 sama dengan 18 lebih besar daripada kosong. Jadi jawapannya 1/1,0 ialah titik minimum. Yang kelima kita buat graf. Tapi sebelum kita buat graf tu kita mesti buat jadual nilainya dulu. Jadi kita buat 2x dengan y. Jadi sebelumnya negatif 3 untuk x dan y 16. Selepas negatif 3 negatif 2. Itu negatif 2 tu untuk x. Yang y pula 27. Dan negatif 2 27 ialah nilai titik dia punya nilai maksimum. Selepas negatif 2 untuk nilai x, negatif 1. Bawahnya y 20. Ini adalah selepas titik maksimum. Selepas itu 0 dan 7. 0 untuk x, 7 pula untuk y. Ini selepas juga. Lepas tu dia punya x 1, y nya 0 dan itu ialah titik minimumnya. Jadi buat graf. Dia ada dua, satu maksimum, satu minimum. Jadi dia dari x nya kan negatif 2. Negatif 2 dari bawah ke 27y ke atas. Lepas tu dia turun lagi balik ke 1. 1 dengan 0 dia lebih kurang tak? Jadi dia dekat sini, dekat negatif. Jadi dia turun ke bawah. Jadi lepas tu dia punya persamaan kita tulis balik. Dan ini dia punya 1, 0 dengan negatif 2 per negatif 2,27. Itu jawapan.